dedico la canción soltera. Se ve que ella no está puesta para el amor. Yeah, yeah. Pero eso cambiará cuando ella me vea, girl. Porque lo sepas. Porque ella me ha cupido a pedirle un favor. Yeah, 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 yeah. Esperando tu DM. Allô, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Moi je vais très bien. Aujourd'hui on va décorer mon séjour, l'entrée de la maison, salle à manger. Et puis on verra si j'ai la force, je vais pouvoir aussi décorer ma cuisine. Pour les gens qui ne savent pas, j'ai déjà décoré le salon familial. Ça va faire combien? Ça va faire 1 ou 2 semaines. Pour les gens qui n'ont pas encore regardé cette vidéo, je vous mettrai le lien en barre d'infos pour les gens qui sont intéressés. Alors, on va commencer avec notre décoration. Je ne sais pas encore comment je vais décorer, mais on verra bien. Mais pour moi, l'automne, j'aime bien le couleur brun, deep brown, de couleurs comme ça, un peu neutre. Je trouve que ça amène une très bonne ambiance dans la maison, mais on verra bien. Sans plus tarder, let's go. World had more of your smile. What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no war. Alors les amis, je vais vous laisser tout simplement enjoy la vidéo. Prenez vos tasses de café, de thé, le verre de jus, en tout cas, enjoy. Et si j'ai les commentaires, je vais venir faire les commentaires plus tard. Mais pour le moment, je vous laisse enjoy. Fill my head with roses. I can't help but dream away. Standing on a field with you and flowers everywhere. Maybe there is a star with your name. One thing I know is that there should be. There is no one new. Et pour cette fleur, ça vient de chez Amazon. Je vous laisserai le lien en barre d'infos. Mais les vases me viennent de chez Reseaux. Ça va faire plus de 3 ans que je l'ai. Donc du coup, je vous laisserai le lien de fleur et le livre en barre d'infos. Dreaming of you, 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 dreaming of you. What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be. Et voilà, je vais poser les livres. Ces présentoirs de livres me vient aussi des chez Reseaux. C'est marbré. Malheureusement, le tableau était très épais, donc du coup, ça n'entre pas. Et je vais juste aller enlever et je vais poser ça au coin. Dreaming of you. Like I can see it's all clear. I'm still a kid trying to act like they all taught me, but nothing makes sense anymore. Oh, it hurts to grow up, 'cause nothing makes sense anymore.
each day. Am I the only one lost in translation, where nothing makes sense anymore? On a fini avec la salle à manger. J'aime beaucoup le rendu. C'est très simple, mais c'est très joli. Et il y a toutes les couleurs d'automne. Sincèrement, j'ai beaucoup aimé. Et là, on va commencer avec les séjours. Je vais commencer par enlever la poussière sur la table et on va décorer. Et voilà, je vous présente ces housses qui me viennent de chez Témoin. J'aime beaucoup la texture, c'est juste très top. Sincèrement, j'aime beaucoup. Je vous laisserai le lien en barre d'infos pour les gens qui sont intéressés. Spread your love
What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Fill my head with roses. I can't help but dream away. Standing on a field with you and flowers everywhere. Maybe there is a star with your name. One thing I know is that there should be. There is no one who has a heart as pure, no, not like yours. Dreaming of you. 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 I'm dreaming of you. What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Dreaming of you. Dreaming of you. You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different, still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors, they kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different. Et même si ça me vient aussi de chez Temo. Vraiment, j'ai beaucoup aimé. La qualité est vraiment très top. Donc voilà, c'est comme ça que j'ai décoré ma maison avec le couleur brun. Et là, on va aller rajouter le plaid sur la fauteuil. There's something different about the way we are. There's something different about us. There's something different. Anything just to block out the real life, real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up, Even if what we're doing is bad, there's so many emotions, sharing stories that we never had. Yeah, none is real. I think we're searching for reasons not to be like this.
Et là, nous sommes dans la cuisine. Je ne vais pas vraiment me compliquer la vie. Je vais remplacer le vase qui me vient de chez Romsens. Je vais mettre mes ustensiles et après, on va faire une petite décoration. Et toutefois, la plupart des choses me viennent de chez Romsens. Et voilà, ma caméra a été déchargée, donc du coup, j'ai dû faire le reste de la décoration hors caméra. Je rajoutais ces deux serviettes qui nous rappellent l'automne et la lampe là que j'avais pris chez Romsens. Et je rajoutais ces branches de l'automne que j'aime bien. Je les ai pris l'année passée. Et je rajoutais la bougie à côté. J'aime beaucoup l'ambiance. Donc voilà les amis, j'espère vraiment que cette vidéo vous plaira. Elle va rajouter quelque chose dans vos maisons. J'ai eu un réel plaisir de filmer cette vidéo pour vous. Question de vous inspirer. Je vous retrouve très très bientôt dans une prochaine vidéo. Je vous fais des gros bisous. Mouah, mouah. Bye bye.